ti Arglwydd. Diolch i ti Arglwydd am bawb sydd wedi gallu ymuno dros y Zoom ac yn capel yn y fan yma. Diolch i ti am gael cofio am rai sydd ddim efo ni ac mewn angen Arglwydd, ac rai sydd wedi'n gadael ni hefyd. Gweddio dros y teuluoedd hynny'n arbennig. Arglwydd dad, ni'n gofyn am dy fendith di ar ein cyfarfod ni yma y bore yma. Ac y bydd enw di dy hun yn cael ei ddylchafu. Ac ar syl y blodau yma, ni'n cofio bod eglwys di ledled deuar yn dyrchafu enw ac yn dathlu dy fod ti wedi dod i ganol dy bobl, a wedi dod mwyn roi dy hun ac yno ma'n gorfoledd ni'n i fod hefyd Arglwydd. Yn dy groes a thatgyfodiad, a dyn ni'n diolch i ti am holl neges a holl weithgaredd a'r hyn oll mae'r Pasg yn ei olygu i ni oherwydd be wnes di dy hun drwyddo. Ni'n gofyn hyn i gyd yn enw di Arglwydd Iesu. Amen. Rwan mi ganwn ni emyn ac mi ganwn ni hosanna efo'n gilydd y bore yma. Ni fydd yn mynd 398. Ac mi rannu sylwyn y sgrin, ond ni weld 398 ail un yn y fan yma. O'r fath geidwad rhyfeddol i'w Iesu, o'r fath geidwad rhyfeddol i ni, gan roi heibio i ogoniant y nefoedd, daeth ei hun i'w groes ar Galfari. Can hosanna. Dwi eisiau chi lawenhau wrth i chi ganu'r hosanna yma i frenu nef. Can hosanna iddo ef. Diolch yn fawr i mi wrth yr organ. Pan ddeithon ni adre, rhai wythnosau yn ôl, thefnos yn ôl, wedi bod yma 3 sul bellach ers dod adre o'r India.
Ond fe fyddwn ni wedi hoffi aros ar gyfer y sul yma yn arbennig yno, yn mis o Ram, oherwydd maen nhw'n cael dipyn o ddathlu ar sul y blodau, ac mae'r eglwysi i gyd allan, y miloedd yma sydd yn dod i'r gwasanaethau, gyd allan ar hyd y strydoedd, ac yn teulu cangau palmwydd, oherwydd mae gennyn nhw gangau palmwydd i'w teulu yn y fan honno, a phob math o bethau ar hyd y strydoedd, ac yn gweiddi, Hosanna, Hosanna iddo ef, Hosanna i fab Dafydd, ac yn cael dipyn o hwyl hefyd, ac yn llawenhau, a mae'n bwysig ydy bod ni'n cael hwyl efo'n gilydd fel eglwysi hefyd, a bod yna lawenydd yn perthyn i'n ffydd ni. Fan te cofio, ydyn ni wythnos y Pasg, ac fel hyn mae wythnos y Pasg yn cochwyn, efo'r ymdaith fuddugoliaethu sy'n mewn i Jerusalem. Mae'r Efengylau yn slofi lawr ac yn mae Ioan yn rhoi hanner i Efengyl i adrodd hanes wythnos y Pasg. Ac yn rhoi 5 pennod mewn gwirionedd i adrodd hanes y noson y cafodd Iesu i fradychu a'r weddi yna, ddaru Iesu offrymu ar ddiwedd y noson hynny, cyn i fod yn mynd allan ac yn cael i fradychu a'i ddal yng ngardd Getsemane. Felly mae wrthi, ac dyn ni'n gweld yn y penodau hynny, fel mae Iesu'n gwneud defnydd da o'r amser, fel mae o yn llenwi'r amser, hefo geiriau o anogaeth, hefo gweithredoedd ddaionus, ac yn cadarnhau'r disgyblion yn ei ffydd, yn siarad hefo nhw, mae fi yw'r wir weinydden ar ddechrau'r noson hynny, a'r hoswch yno fi mynd ati i ddangos, i gariad teg atyn nhw, yn golchi traed nhw. Ac mi ges i dipyn o hwyl dydd Gwener yn yr ysgol yn Glarafon, 300 yn fanno, ac yn cynnig iddyn nhw gael golchi traed. Oedd yna rhyw 100 o'n nhw reit awyddus i ddod i olchi traed, ond 5 ddewisiais i. Ac mi roedden nhw wrth ei boddau yn cael golchi a chofio wrth wneud bod Iesu wedi gwasanaethu i ddisgyblion, a nid jyst brenin mewn gogoniant ydi o, ond yn brenin mewn gwirionedd yn gwasanaethu i bobl. Penodau hynny yn sôn am Iesu'r weinydden, yn sôn am addor ysbryd, ac mae'n adroddiad yn cael ei roed yma. Herwydd roedd Ioan yno, ac mae'n clywed Iesu'n gweddio trostyn nhw. Trosto'i hun a thros i ddisgyblion hefyd. Ac fel ydyn ni wedi bod yn atgoffa'n hunain tro dwythaf yn ni yma, ynglŷn ag anogaeth Paul i weddio, ymrowch i weddi ac ymbil, ac yn cofio mae llawer a ddithon gweddi dair y cyfiawn, oedd gweddi yn beth pwerus iawn. A gweddi Iesu, y peth mwyaf pwerus. Mwyaf pwerus un. Mae geiriau Iesu i gyd yn bwysig yn y fan yma yn yr Efengylau. Ond mae'r weddi yma rwysyn ei gilydd yn codi ni i dir uwch, oherwydd dyma weddi Iesu. Cyn iddo fynd i'r groes, cyn iddo fo ymadael a'i ddisgyblion ar byd hwn, drosto'i hun, tros i ddisgyblion, a throstoch chi a finne, pawb a fydde'n dod i gredu drwy air i ddisgyblion. Dwi am ddarllen felly yr weddi yma sydd i'w cael yn Ioan pennod 17. Wedi ddolefaru'r geiriau hyn, cododd Iesu lygaid i'r nef a dywedodd, o dad, mae'r awr wedi dod. Gogonedda dy fab mwyn i'r mab dogoneddu di. Oherwydd roddais iddo ef awdurdod ar bob un. Awdurdod i roi bywyd tragwyddol i bawb yr wyt ti wedi ei rhoi iddo ef. A hyn yw bywyd tragwyddol, dadnabod di yr unig wir Dduw,
A'r hwn anfonais ti, Iesu Grist. Rwyf fi wedi dogoneddu ar y ddaear. Trwy orffen y gwaith a roddais di mi i'w wneud. Nawr o dad, gogonedda di fy fi ger dy fron dy hun a'r gogoniant oedd i mi ger dy fron cyn bod y byd. Rwyf wedi amlygu dy enw i'r rhai a roddais di mi allan o'r byd. Eiddo ti oeddynt, ac fe rhoddais di mi, y maent wedi cadw dy air di. Y maent yn gwybod yn awr, mae oddi wrthi ti y mae popeth roddais di mi. Oherwydd yr wyf wedi rhoi iddynt hwy y geiriau a roddais ti i mi. A hwythau wedi ei derbyn. A chanfod mewn gwirionedd, mae oddi wrthi ti y deithio. A chredu mae ti am hanfonodd i. Dros dynt hwy yr wyf fi'n gweddio. Nid dros y byd yr wyf yn gweddio, ond dros y rhai a roddais di mi. Oherwydd eiddo ti ydynt. A mae popeth sy'n eiddo fi yn eiddo i ti. A'r eiddo ti yn eiddo i fi. Ac yr wyf fi wedi fy ngogoneddu yn ddynt hwy. Nid wyf fi mwyach yn y byd, ond y mae'n hwy yn y byd. Yr wyf fi'n dod ata ti, o dad sanctaidd. Cadw hwy'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi, mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Pan oeddwn gyda hwy, yr oeddwn i'n ei cadw'n ddiogel trwy dy enw, yr enw a roddais di mi. Wyliais drosdynt ac ni chollwyd yr un ohonynt, ar wahân i fab colledigaeth, i'r ysgrythu'r gael ei thyflawni. Ond yn awr, yr wyf yn dod ata ti, ac yr wyf yn llefaru'r geiriau hyn yn y byd mwyn i'm llawennu ddi fod ganddynt, gyflawn yn ddynt hwy ei hunain. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt dy air di. Mae'r byd wedi ei casau hwy, am nad ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd. Nid wyf yn gweddio ar i ti ei cymryd allan o'r byd, ond ar i ti ei cadw'n ddiogel rhag yr un drwg. Nid ydynt yn perthyn i'r byd, fel nad wyf fi'n perthyn i'r byd. Cysegra hwy yn y gwirionedd, dy air di yw'r gwirionedd. Fel yr anfonais ti fi i'r byd, yr wyf fi'n ei hanfon hwy i'r byd. Ac mwyn hwy, yr wyf fi'n cysegru fy hun, mwyn iddynt hwythau bod wedi ei cysegru yn y gwirionedd. Ond nid dros yr rhain yn unig yr wyf yn gweddio, ond hefyd dros yr rhai fydd yn credu no fi trwy ei gair hwy. Dwi'n gweddio ryddynt os fod yn un, fel yr wyt ti o dad, yno fi a minnau yno ti. Iddynt hwy hefyd fod yno ni, mwyn i'r byd gredu, mae tydi am hanfonodd i. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y gogoniant a roddais ti mi, mwyn iddynt fod yn un fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddynt hwy, a tydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwy'n un dod perffaith, mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfonodd i. Ac i ti ei caru hwy fel y cerais fi. O dad, am yr rhai yr wyt ti wedi ei rhoi ni yn ymuniad i wydddynt fod gyda mi lle'r wyf fi, mwyn iddynt gweld fy ngogoniant a roddais di mi, oherwydd i ti fy ngharu cyn selio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond yr wyf fi'n dadnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mae tydi am hanfonodd i. Yr wyf wedi gwneud enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaaf hynny eto, mwyn i'r cariad ar hwn yr wyt wedi fy ngharu i fod ynddynt hwy, ac i minnau fod ynddynt hwy. Bydd bendith Duw o darllen ar gwrando o weddi fawr Iesu yn y gair. Amen. Dyn ni'n faint gymod i weddio, ond allwch chi mond dychmygu sydd deimlad oedd hi i fod yn gwrando yn y fan yna wrth i Iesu ddyrchaf ei ddwylo ac weddio drost i ddisgyblion a pawb fydde'n dod ar eu holen nhw. Yn fod y cnesu ar y calonau, bod Iesu ei hun yn gweddio dros i ddisgyblion a dros i bobl am hob oes. Ond se mi ganwn ni emyn ymhellach, gawn ni air bach cyn i ni fynd i weddi, gawn ni air bach gan Catrin wedyn. Iawn, Catrin? Prif yr efyn, 418,
Ti ydyw io'r gogoniant. Awr o sôn am ogoniant yn y weddi yna. Ti yw tywysog hedd. Ti ydyw arglwydd dair anen. Ti yw hael cyfiawnder nef. Plygar angylion ger dy fron, canant lafar glod, gans ti sy'n dwy'n geiriau y bywyd gwir, ti yw Iesu Grist yr ior a hosanna, iddo ef eto. Fab Dafydd cans brenin y brenhinoedd yw moliant fo, hyd nef y nefoedd, teyrnasu mae Meseia Duw. 4:1. Iesu yn teyrnasu. Pwy sy'n dod i roi gair wrthon ni? Pawb? Ie? Diolch yn fawr. Heia Catrin. Teimlad hyd. Dydathon ni beth sydd yn digwydd i Sul nesaf, sut mae'n mynd arnoch chi yma. Dwi'n bach o cynlluniau na sydd gennych chi hefyd ynddo. Ac mae yna bobl yn dod i aros ato chi hefyd? Oes. Oes? Oes, oce. Digon o brysurdeb, digon i rannu. Iawn. Oce. Wel, gyda, jyst diolch pawb sydd wedi bod yn gweddio dros y brecwast sydd wedi bod yn digwydd, a pawb sydd wedi bod yn rhoi fyny o'r llanast ac yn golli testri a pob dim ac yn croesawu. Mae hwnna wedi bod yn mynd yn dda. Da ni bob yn ail hefo teuluoedd yn cael brecwast a mae wedi bod yn braf bod i'n nabod rhai o'r teuluoedd, rhannu o'r Beibl, mae'n swyllid iawn ac yn lot o hwyl. So diolch am eich gweddiau. Please cefych mlaen i weddio dros hwnna. Bod rhai o'r teuluoedd yn teimlo'n hapus i ddod yn rhan o bywyd yr eglwys, cos mae hwnna'n rhan o'n eglwys ni'n dydy. A wedyn, di Sul nesaf, da ni'n y parc, gobeithio a gweddio am hael. Pasg yn y parc, da ni'n gwneud hwnna i mamau ti a fi, sydd falle ddim eisiau comitio i bore di Sul eto, ond yn fatha cam cyntaf iddyn nhw, chi'n gwybod, i ddod lawr i'r parc i gael stori'r Pasg ac i wneud helfa wyau. So os mae rhywun eisiau ymuno efo ni hwnna, champion dewch draw i croesawu, de. A wedyn ar yr ochr arall, mae Ser Bach. Mae Mudiad Meithrin yn cael grŵp yma'r bore di Gwener, a mae hwnna'n hyfryd ac yn ffordd gwych o cyfarfod lot o teuluoedd y dre. Ond does na ddim lot arall yn y Gymraeg yn y Wyddgrug i deuluoedd. Mae'n cwpl o bethau. Felly, ar bore di Llun, da ni'n mynd i echrau hwn, grŵp Ser Bach, i'r un oed, Plantas Bach, ond fatha grŵp ni, grŵp capel, yn y gobaith bod ni'n gallu adeiladu perthynas, falle ychwanegu pethau ar hyd y ffordd, bod ni'n gwneud drwginio ac yn rhannu, ond bod ni sydd ar grŵp yna i ni cael adeiladu perthnasau ac i cychwyn rhannu efo pobl beth da ni'n gwneud yma ar yr eglwys a bod ni yn gwahodd nhw i fod yn rhan. So mae hwnna, mae yna bobl yn dod i aros efo ni. Dim wrth, mae gennym ni ffrindiau sydd yn cenhadon, so maen nhw wedi bod mewn lot o lefydd ar draws y byd yn rhannu am Iesu hefo myfyrwyr mwyaf, a gweld lot yn dod i nabod Iesu. Yn anffodus, maen nhw wedi bod mewn gwlad yn y Dwyrain,
Ac mae visa nhw wedi cael ei gwrthod ac oedd gen nhw 10 diwrnod i adael y wlad hefo'u holl bethau a babi 6 mis. So maen nhw'n dod i Mawrth i stopio fy ni am rhai wythnosau, da ni'n meddwl. So fi nhw o gwmpas, dweud helo iddyn nhw, Ryan a Valerie a babi bach efo enw mawr, Torrance. So maen nhw, da ni'n edrych ymlaen i gael nhw. A da ni'n edrych ymlaen i un peth arall, Sky. Pythefnos i heddiw, mae Lleu a Mari yn cael ei bedyddio yn fan hyn. So croeso chi ddod i'r gwasanaeth beddi a dathlu efo ni, really. Ac ar ôl, da ni'n mynd i gael just parti bach, os chi eisiau dod mewn date party. Ac os chi eisiau dod ar rhywbeth i'r tent party, wel, croeso chi ddod ar rhywbeth hefyd. Gallai, mewn i just wneud fatha brachdannau bach a rhyw party food, sausages bach a bethau fel yna. So os da chi iawn i ddod ar rhywbeth, dewch, ond os da chi ddim, dewch anyway, achos mae'n dathliad yn dydi, croesawu dau bach i fod yn rhan o'r teulu i'r eglwys a dyn ni'n edrych ymlaen i hynny. Diolch, sori bod o'n lot o fethau, dwi'n ei sit down hefyd o'n. Ie, angen sit down. Mae'n hyfryd clywed dydi am bethau sydd yn mynd ymlaen, a yn dda'n gael rhannu efo'n gilydd. Ac mi fydd Catrin y Cori a'r teulu hefo ni yn Llangrannog wythnos ar ôl y Pasg, dwi'n meddwl, a'r teulu bach o'r dwyrain ond o America hefyd gobeithio, yn dathlu'r Pasg, yn dathlu'r atgyfodiad. A so os gennych chi ryw fodd o gwbl o ddod i Llangrannog, hyd yn oed jyst am y dydd neu aros y cylch, croeso chi ar lawr yn tŷ ni hefyd yn y fan honno, mae croeso chi yn Llangrannog. Wrth i ni ddod i weddio, ac yna i ddaflenni hefyd, os ydy rhywun eisiau taflen, i ni gofio am yr eglwys sy'n cael ei herlyd mewn llawer o lefydd. Fel y Cristnogion, nid yn unig Moslemiaid sydd yn wgwr, ond mae'r Cristnogion hefyd yn cael ei herlyd yno yn China, yn Pakistan, yn Nigeria, yn Laos, yn Myanmar, ac oedden ni wrth law i'r fan honno yn cael ei dipyn orthrwm o ran yr llywodraeth yno, yn sgil yr cw ddigwyddodd 2 flynedd a mwy yn ôl. Ac ie, mae yna bwysau mawr arnyn nhw, Haiti a Kenya yn yr un modd, bwysau ar Gristnogion. Ond mae hi'n basg arnyn nhw gyd, ac yn syl y blodau arno ni gyd. Ydyn ni'n cofio brenhiniaeth a gogoniant Iesu Grist yn dod i blith i bobl. Lwch i ni weddio, nawn ni gloi gyda Gweddi'r Arglwydd. O ddiw ein tad, dyn ni'n cyflwyno. Rydyn da ni wedi glywed rwan yn ddigwyddiadau o dad ac yn gysylltiadau mae'r eglwys yn gallu wneud. A dyn ni'n diolch i ti o dad am Catrin y Cori yn plith ni. Diolch i ti am bawb sydd wrthi'n cydweithio yma Arglwydd mwyn gwneud enw di yn hysbys, mwyn dwi'n gogoniant i phenw di dy hun, mwyn i dylawenydd di fod yn eiddo i ni, a bywyd rhagwyddol Arglwydd, ac i ni gael aros yn dy gariad i dy hun. Dyna rwy ti'n weddio amdano fo, yn dyweddi fawr dros y disgyblion, dros dy eglwys. O dad, dyn ni'n parhau i weddio felly, i ti dy hun gael dogoneddu Arglwydd. Dy roi ni fwy o gysylltiadau, helaetha derfynau y babell Arglwydd. Ac ad i ni weld yn y fan yma, rhyw dro yn digwydd, wrth i ti fendithio a thysbryd glan. Gad i ni weld o dad, diriwiad ac anobaith yn troi yn ffyniant ac yn obaith Arglwydd, dan ddylanwad dysbryd a tholeini di dy hun yn Iesu Grist. O dad, dyn ni'n gofyn i ti ymlid yr un drwg a phopeth sydd yn cadw pobl rhag dod a phwyso arna ti, ac ymddiried yno ti, a jyst bod yn hwmni dy bobl Arglwydd. Nid i symud popeth pob rhwystyr o'r ffordd Arglwydd, ac wneud y lle hwn i fod yn le agored o gariad ac o oleuni Arglwydd. Mae dy ogoniant di i'w deimlo ac i'w weld Arglwydd. Sy'n bopeth arall o'r ffordd,
a bod i chi fod yn ben yn y lle hwn Arglwydd ac yn bywydau ninnau, dy bobl di dy hun, y bobl sydd wedi rhoi i ti Arglwydd Iesu. Bendithia ni wrth i ni gydweddio ac wrth i ni gyddyhau am ei ddogoniant di gael ei weld a'i deimlo yn y plith ni. Arglwydd, bendithia, popeth sy'n digwydd y Pasg yma, ac wedi hynny hefyd. A byddai y cwbl i fod yn anogaeth i ni fel ysnogion Arglwydd. Diolch i ti bod i'n Pasg ledled deiar, a diolch i ti am eglwys yn fyd eang Arglwydd am y llawenydd sydd yn perthyn iddyn nhw'r Sul arbennig yma. Neu di'r cynnal nhw yn yr llawenydd yna, hyd yn oed yn wyneb pob math o bwysau a gorthrwm a gormes Arglwydd. Nid i'w cynnal nhw a'i nerthu nhw, a nid i'w helpu nhw i dystio i chi, a nid i droi y rhai sydd yn gwrthwynebu, yn y rhai sydd yn gwrando ac yn sylwi dy fod ti yn nghanol y bobl. Arglwydd da, gwrando'n gweddi ni, Rwy'n gweddi ni dros bawb sydd ar y meddyliau ni y bore yma, a byddai dy law di o bendith arnyn nhw Arglwydd. Ac yn enwedig ar y rhai sydd yn nebu colled ar hyn o bryd o dad. Ni'n gofyn dy bendith di ar y teulu yna. Gofyn hyn i gyd. Yn enw Iesu Grist, a roddodd i ni batrwm o weddi fel disgyblion i'w hadrodd ac i'w gweddio efo'n gilydd. Nwch i ni gydweddio. Ein tad, yw'r hwn wyt yn y nefon. Sancteiriad enw. Deled y ddeyrnas, neled dewysgus. Megis yn y neb, felly ar y ddear hefyd. Rwy'n ni heddiw ein barod bynyddion, a maddau ni edledio, fel mae ddiw ni wneud yn dredwyr. Ac nac arwain ni brofedigaeth, neithi'r gwared ni rhag drwg, pan ei seiddo sy'n y deyrnas, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ond te mynd i gadw ni'n hemyn nesaf, tan byddwn ni'n cyd yn rhannu'r elfennau efo'i gilydd. Ond dwi'n siŵr bod na sleids i ni gael ei gweld ar ryw. Dwi'n licio cael rhywbeth i weld yn dydech. Ni'n cofio'r anogaeth yna i weddio, a dyn ni'n cofio'r anogaeth fwyaf i weddio mewn gwirionedd yn y ffaith bod Iesu'n gweddio, ac mae o'n gweddio llawer dros wythnos y Pasg yma. Allwn ni ond dychmygu faint o weddio mae o'n ei wneud ar ei ben ei hun ac ym mhob man mae o'n ei wneud. Ac yma dros y disgyblion yng ngardd Getsemane wedi hynny. Ymrowch i weddi ac ymbil i'r anogaeth i ninnau hefyd. Diolch Owen. Nefo ag ymlaen yn fanne. A dyn ni'n fel mae yr llun yna o'r Praying Hands gan Albert Drwrer ydi o, ie? Yr dwylo yna sydd yn dod ynghyd mewn ystym o weddi. Trevor yn gosod ar y cyfer ni'n y fan yma, y dwylo mewn ystym o weddi. Ac mae Iesu yn codi i ddwylo wrth iddo fo weddio debyg iawn, yn dyrchafu i lygaid at y Dduw i dad yn y nefoedd. Ac mae'n bwysig i ni weddio ar ein pennau'n hunain. Ond mae pob math o weddiau i'w gweddio. Mae hon yn weddi fawr dros i bobl, yn rhys i bobl. Mae'n bwysig bod ni'n gweddio dros yn gilydd. Bod ne'n weddio cyhoeddus, bod ne'n weddio yn ystafelloedd dirgel hefyd. Sut bynnag ydyn ni'n gweddio. Yn enw Iesu Grist, mae'r weddi honno yn ddilys. Yr unig ffordd i beidio gweddio ydy peidio gweddio. Peidio wneud o gwbl. Os ydy hi'n weddi fer, ychydig o eiriau, os ydy hi'n weddi hir, fel da ni wedi weld yn y fan yma. Mae Iesu'n rhybuddio pobl i hun i beidio gweddio'n hir. Ond mae'n eddwyster yn does yn y weddi yna, ac mae hi i bwrpas. Ac mae hi'n weddi ola Iesu dros y disgyblion
yma a dros bawb ohono ni sy'n dod ac mae Ioan. Diolch bod Ioan wedi clywed y weddi yna ac wedi cofio hi a'i llofnodi hi fel yr oedd o yn ei chofio hi. Ac yn ni'n cael aros felly, aros ar y sleid yna, ac aros mewn gweddi wrth feddwl am weddi Iesu Grist. Ac mewn gweddio, i ddechrau ar ei ddiw gael ei ogonefu. Ar ei ogoniant ddiw gael ei deimlo yn ei plisto. Yn y lawer yn y weddi, allwn ni ddim yn dros y cwbl mewn gwirionedd, da ni wedi bod yn astudio'r weddi yma fo'n gilydd yn seiat dros nifer o wythnosau, ac mae'n waith mwy i astudio beth sydd i'w cael yn y weddi yma. Ond beth, ni'n dod ar ei draws o gyntaf, i'r gogoniant yna. Iesu'n dwi'n gogoniant i'w dad, gogonefu enw trwy wneud yr hyn yma Duw wedi ei alw fo i'w wneud. Ni'n dwi'n gogoniant i Dduw trwy wneud yr hyn yma Duw wedi'n galw ni'na i wneud. Yn gorchwyn yn y byd i'w gogonefu Duw. Yn byw bob dydd trwy wneud yr hyn yma Duw wedi'n galw ni i wneud. Ac hefyd i'w fwynhau ef ac mewn gweddio, ar iddyn nhw gael llawenydd hefyd. Iddyn nhw aros mewn llawenydd ynddo ef i lawenydd o'i hun. Weithiau, yn gweld rhywbeth ar y we'n dweud, bethau da i'w gwneud yn y bore. A'ch gosod chi fyny ar gyfer dydd. Yfwch lemon a dŵr. Neis iawn. Golchwch eich dannedd. Byddai'n trio gwneud hynny. Gwenwch yn y drych. Ymarferwch fod yn gwenu. Fel petai rhywun yn ceisio rhoi llawenydd ymlaen rwsyd ar gyfer y dydd. Ond mae'r llawenydd sydd gennym ni fel Cristnogion, llawenydd Iesu Grist ei hun ydi o. O sy'n rannu o hefo ni, be bynnag ydy'n hamgylchiadau ni, os da ni'n teimlo fel gwenu neu beidio. Iesu hun yn rhannu i lawenydd hefo ni. A da ni'n diolch o gennon ni'r llawenydd yna yno ni. Os da ni'n agos at Iesu i fod yn ei rannu hefo eraill. Ac mewn gweddio, un o themau mawr y weddi yma ydy ar iddyn nhw fod yn un. Gweddio bedair gwaith ac yn sôn bedair gwaith am iddyn nhw fod yn un efo'i gilydd. Fel yr ydym ni yn un, meddwl fo. Y tad a'r mab. Dwi'n ddim os ydych chi gafel llaw rhywun a theimlo'n arbennig o agos atyn nhw. Dwi'n gweld rhai'n gafel llaw ym mhob man. Ydyn, weithiau, ydych chi ddim yn gallu teimlo y llaw yna bod chi'n teimlo bod chi wedi gafel ni mor hir. Mae hi rhan ohonoch chi rwsyd. Wrth yn boddau'n gafel llaw, gafel dwylo'r plant tan maen nhw'n mynd yn rhy hen ac eisiau mynd ar ben hynny. Mae'n braf gafel llaw, cymar eto'n dydy. A theimlo'n bod ni'n un, oherwydd bod ni'n cael yn gosod i fod yn un, efo'n gilydd. Iesu'n gweddio am undeb. Undeb ar bob lefel. Yn y teuluoedd, yn heglwysi, rhwng eglwysi a'i gilydd, rhwng pobl a'i gilydd ym mhob man. Oherwydd mae'r undeb yna i weld ac yn dod i gochwyn oddi wrth Dduw ei hun sydd yn deilunefol ac sydd yn gwbl unol a'i gilydd. Un Duw sydd, eto'n 3 phersona yn un yng nghwmni ei gilydd. Yn bodlon yng nghwmni ei gilydd. Ddim yn gwneud dim byd nac ydy y tad a'r mab a'r ysbryd glân ynglyn â'r gweithredu a'r gwneud a'r cynllunio yna. Gwbl unol. Mae'n gweddio ar unine gael yr un undeb yna. Ac mae o'n mewn gwirionedd yn rhodd, fel gwelson ni'n y llythyr at yr Effesied. Rhodd ydy'r undeb yma. Fel y mae Iesu yn rhoi i ni yr undeb y mae'r ysbryd yn ei roi. Ymrowch a'r chwymyn tangnefedd
i gadw'r undeb y mae'r ysbryd yn ei roi i chi. Beidio ei dorio. Beidio mynd efo siswrn yn dicter neu yn geiriau byrbwyll i dorri'r undeb yna y mae'r ysbryd yn ei roi i ni. I ni ymroi ar bob cyfri i'w gadw fo. Ac am hwnni, mae mewn ysbryd o weddi y mae o'n cael ei gadw fwyaf. Oherwydd os ydym ni'n cael yn galw i weddio efo'n gilydd, yna mae'n anodd iawn i ni wedyn fod yn troi yn cefnau, yn ymadel oddi wrth yn gilydd, ac yn dweud, wel, dwi'n mylicio'r person yna. Wel, dydy mae'n dda gyda i fod yn hwmni'r person yna. Os ydym ni wedi gweddio efo'n gilydd, fanno ydym ni'n cael ymdduno efo'n gilydd. Ac mae hi'n dda felly i ni weddio efo'n gilydd, ydym ni'n gwneud hynny ar fore Sul, ond i ni'n gwneud hynny ar bob achlysur a chyfle y gallwn ni. Allwch chi y Pasg yma bod yn gwneud mwy o gyfle i weddio. Yn bersonol, yn gwneud amser ar ei gyfer oherwydd os nad ydym ni'n rhoi amser, mae'r amser yn mynd. Efo'n gilydd, oedd o flaen pryd bwyd, ydym ni'n gwneud, felly, efo'n teulu, ni roi diolch, efo'n gilydd fel eglwys hefyd. Bod ni'n gwneud amser ag yr rhoi cyfleon i weddio, a bod ni'n gweld undeb yn digwydd, yn cael ei gadw yn ymplith ni. Ond ni'n diolch iddyn nhw'n India, wedi sôn wrthoch chi, bod nhw'n gweddio trosto ni. Ac yn dweud, wel, mi fydda hi'n llawer iawn gwaith arno ni. Mi fydda ni'n lawer iawn llai o undeb yn ymplith ni. Ni bai eich bod chi'n gweddio trosto ni. Llawer llai o fendith. Ni bai bod ni'n gwybod bod chi'n gweddio trosto ni. Ond dyma Iesu hefyd yn gweddio trosto ni yn ogystal. Felly'r undeb yna sydd yn bwysig. Ac mae o'n gweddio yn ogystal, am ni nôl hwyn, jyst i'r sleid yna o'i flaen o. Yn gweddio dros diogelwch yn ogystal. Diogelwch i'w ddisgyblion yn y byd. Mae o'n sôn am fod yn y byd ac eto ddim yn y byd. Mae'n lle mae o. Ydy o'n droed yn un lle a'i droed mewn lle arall hefyd? Ond mae Iesu'n gweddio am ddiogelwch yn ogystal. Cadw nhw rhag yr un drwg, yr un sydd yn dod i fygwth ac i dorri'r undeb yna, ac i ddwyn yn llawenydd oddi arno ni, ac i'n tynnu ni oddi wrth yr arglwydd Iesu Grist. Yr un drwg sydd yn gwneud hynny. Ac i'n unig i wrthwynebu o, a mae Iesu'n gweddio. Oherwydd fod i'r un sydd yn gallu cadw ni rhag pob drwg yn ei gwmni ef ei hun. Mae Iesu'n gweddio drosto ni yn hynny o beth sy'n cadw ni yn ddiogel. Ac da ni'n cael yn cadw yn ddiogel. Byddwn ni'n sôn os yn y blaen, Owen yma ma'n rhannu, byddwn ni wrth i ni'n rannu ffyrdd, da ni'n cadw yn ddiogel ac yn cael yn cynnal felly. Mae wrth osgoi risg, ydym ni'n cael yn cadw hefyd. Chymod, i fod yn gweddio efo'n gilydd. I fod yn peidio gwneud y pethau hynny da ni'n gwybod sydd yn mynd i arwain i felltith arno ni, sydd ddim yn mynd i ddwyn daioni i ni. Bod ni'n cadw y cwmni yna sydd yn ddyrchafol i ni. Ac bod ni'n aros yn agos at yr arglwydd Iesu, bod ni'n aros yn ei gariad ef. Mae Iesu'n gweddio dros yr undeb, dros y llawenydd, dros yr diogelwch, ac iddyn nhw gael aros yn ei gariad ef ei hun. Dyddiau hoes ni'n aros yn agos at yno. Fel y mae y cariad yna yn un yn yw, Duw cariad yw.
fel yr ydyn ni'n derbyn o lawenydd Iesu Grist ei hun, dyn ni'n derbyn ei gariad ef ei hun hefyd. Dyna'r cariad mewn i rannu efo ni, nid unrhyw gariad arall, nid unrhyw gariad llai, ond cariad Duw ei hun, i'n cynnal ni ac i'n diddannu ni ac i fod hefo ni bob amser. Oherwydd nid yn unig dros ychydig o amser, tra byddwn ni yma yn y byd hwn yma Iesu'n gweddio, ond bob amser ac i fywyd tragwyddol. Oherwydd hyn yw bywyd tragwyddol, meddwl fo. Adnabod di ar un anfonais di, Iesu Grist. Dweud wrthyn ni, be ydy bywyd tragwyddol? Mae pobl yn holi, be ydy diben bywyd? Oes na bywyd tragwyddol? Mae Iesu'n mynd i ddeud wrthyn ni'n benodol, hyn yw bywyd tragwyddol. Dadnabod di Dduw Dad a'i fab Iesu Grist. A bod ni'n cael yn yr adnabod yna ac yn yr undeb yna, ac yn y cariad yna, bywyd tragwyddol ei hun sydd nid rhyw ddydd o ddaw, ond yn dechrau yma nawr tra rydyn ni yn y byd. Oherwydd, nid yn bod ni'n well na'r byd fel Cristnogion, ond mi rydyn ni yn wahanol i'r byd. Rydyn ni'n wahanol yn y nod a'n hamcan, ac yn gwybod nad yma yr ydyn ni'n perthyn, nad hwn ydy'n cartre tragwyddol ni. Ond bod yn cartre tragwyddol ni i'w gael yn un gyda Duw y Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Mae'r weddi fawr mae o'n i gweddio. A'r weddi fawr sydd drosto ni ac yn cnesu'n calonau ni gobeithio wrth i ni i chlywed hi. Ac wrth i ni ddod at fwrdd y cymyn, da ni'n cael yn atgoffa o'r weddi yma. Oherwydd ar y noson y cafodd Iesu bradychu, yma o yn ei gweddio hi. Ac yma hi'n weddi am aros ynddo ef. Yma'r cymyn ei hun yn ddarlun o'r ffordd yr ydyn ni yn un hefo fo. Yn un yn ei gorff, ac yn un oherwydd y gwaed yna, sydd wedi ei dywallt i waed ef ei hun, sydd yn rhoi bywyd i ni, sydd yn wir wynwydden i ni, ac yn rhoi pob cynhaliaeth a nodd i ni. Rwy'ch chi ni felly agosau at y bwrdd, rhoi diolch am yr elfennau yma, ac yna mi wnawn ni rannu'r elfennau a chadwch chi ganu ar eich eistedd. Ni weddio. Dduw ein Tad am yr undeb yma, yr wyt ti'n ei roed yn ei rhoi diolch. Am y darlun yma sydd yma wrth fwrdd y cymyn, o fara a gwyn, yn gynhaliaeth ac yn nodd ar yn cyfer ni, da ni'n rhoi diolch y bore yma. Gan ofyn i chdi gnesu'n calonau ni, Arglwydd. Gan ofyn i chdi'n helpu ni aros yn y gwirionedd yma. Aros yn agos atat i dy hun ac yn dy gariad i dy hun bob amser. Cadw ni, Arglwydd, rhag bob drwg. Dyma i ni dy lawenydd a thgariad dy hun. A cadw ni, Arglwydd, yn un hefo ti dy hun. Ni'n gofyn hyn yn denw di dy hun, Arglwydd Iesu. Amen. Amen. Felly mi ddawn ni i rannu'r elfennau, cymerwch o'r gwyn a'r bara sydd yn y cwpan wrth i ymyl o. A'i mi gadw ni nhw nes byddwn ni'n cyd gymuno wedyn. Yma mae'n dan chwarae 650 ac un chydig benillion yn y fan yma. Yn emyn o baratoad i ni o flaen y cymyn. Fe garodd Iesu'r eiddo, hyd eithar olaf awr. Roes farau fywyd erddo ac wyn ei galon fawr. A minnau gofiaf heddiw, y ring a'r chwysu drud,
a'r cariad nad yw'n edliw ei fai i euog fyd. 6, 6, 5, 1. Wedi ni neilltuo'r bara a'r gwin yma i bwrpas gwirionedd tragwyddol. Dwi am ddarllen o hanes sefydlu'r swper ac wrth i ni wneud i ni gymryd o'r bara a'r gwin hefyd. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd yr hyn hefyd a draddodais i chwi i'r arglwydd Iesu yn nos y bradychwyd ef gymryd bara. Wedi iddo ddiolch, ei torodd, dwedodd hwn yw fy nghorff, yn adorir trosoch chwi, wnewch hyn cof amdanaf. Bwytewch bawb o'r bara.
Yn yr un modd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan ddweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Wnewch hyn bob tro ryfwch ef, cof amdanaf. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn, ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd hyd nes y daw. Byddwn bawb o'r cwpan. Diolchwn arglwydd am y bendithion sy'n cael eu cynrychioli. Mae dwi'n yn agos ato ni wrth i ni gymuno efo'n gilydd fel hyn. Diolchwn fwy amdana ti dy hun arglwydd Iesu. Ti ni yn agos ata ti dy hun a cadw ni arglwydd. Yn gweddi ac yn dygariad di dyddiau'n hoes. Mae llawer wedi'i ddweud, llawer eto'n aros i'w wneud ac i ni rannu dygariad di, nid yn unig i ddiolch amdano, nid yn unig i weddio amdano, ond i fod yn ei rannu arglwydd ac yn ei weithredu yn y manner wyt ti'n gofyn i fod ni'n fod yr wythnos yma sydd yn dod. Iarthan ni arglwydd ac addysgariad di, dreiddio a goleuo ac mynd ar led o'n cwmpas ni arglwydd. A bod i chdi dy hun o ddiw ein tad gael ei ogoneddu bob amser mwyn dy fab, Iesu Grist. Amen. Gawn ni ganu emyn i gloi yn gwasanaeth rhif 276. Ganwn ni 2 bennill a chytsgan yn y fan yma. Chofio am y brenin tlawd sydd yn dod i blith i bobl ar Sul y Blodau fel hyn. 276. Y bren o'r nef y daeth, fab dinam, i'r byd yn dlawd hebeddu dim, mwy ni'n fwyn ar y gwan, y bywyd roes i ni gael byw. 2 bennill, gyntaf ar ola. Wch ni rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras ein arglwydd Iesu Grist,
a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydd o gyda ni oll, frawd hon, hyd byth. Amen.